Herkese merhaba, Ahmet ben. Bu videoyla hakkımda çıkan öldü dedikodularına da bir son vermek istiyorum. Tabii ki ölmedim. Yaklaşık bir aylık bir ara verdim. Bu bir ayda Türkiye'deydim. Şimdi tekrar Kaliforniya'ya geri döndüm. Şu an Santa Cruz'dayım. Gayet güzel, güneşli bir gün var ve size yazılmış, bence gelmiş geçmiş en güzel sözlere sahip şarkıyı çalmak istiyorum ve şarkı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şarkının ismi The Dangling Conversations. Simon & Garfunkel'ın 3. stüdyo albümü Pearls That Say to Rosemary and Time'da yer alan bir şarkı. İnanılmaz metaforlara sahip bir şarkı. Örneğin eksik yazılmış bir şiir gibi, ayrı düştük gibi şeylere şey yapıyor. Gerçi böyle söyleyince Güney Açan Çiçekler gibiyiz, yalan yalan diye bir beste vardı Türkçe, o geldi aklıma. Şaka bir yana, şarkı benim gördüğüm, yani bu benim şahsi fikrim, en güzel şarkı söz olarak. Bestesi de güzel bence. Şarkın ironik olarak maalesef çok büyük bir başarı yakalamamış bir şarkı. Hatta Paul Simon bununla alakalı. Bu şarkı kolej çocuklarına yazılmış bir şarkı. Sadece onların anlayabileceği küçük bir özel bir şarkı diyor. Art Garfunkel ise şarkıyla alakalı yazımı en çok zaman alan bestesi. Ve albümde en çok kaydı zaman alan şarkı olduğunu söylüyor. Bu arada kusura bakmayın, biraz kargalar var tepemde. Videonun başında ölmedim dedim ama şu an kafamda akbabalar, kargalar dönüyor. Hayırlara vesile olsun inşallah diye. Şarkının sözlerinden bahsedeceğim size ama önce şarkıyı çalmak istiyorum. Ondan sonra şarkının sözlerini teker teker Türkçe'ye çevireceğim. Ve bu güzelliği paylaşmak istiyorum sizinle. Bence çok güzel bir şarkı, umarım beğenirsiniz. It's a still life but the color of a late, late afternoon. As the sun shines through the curtain lakes and shadows wash the room, and we sit and drink our coffee, catching on the friends like shells upon the shore. You can hear the ocean roar and the dangling conversation and the superficial sighs of the borders of our our place of good markers that measures what we lost. Like a poor and poor return, we are verses overwritten, composed for the rhyme, enchanting down the time. And the dangling conversation and the superficial sigh at the borders of our lives. Yes, we sip in of the matter with word mask that is set. Can analysis be the worthwhile? Is the theater really dead? And how will we really fade it? And I only kiss your shadow, I cannot feel your hand. Your strangers know unto me. Lots of dangling conversation of the superficial side of the borders of my life. Evet, gerçekten söylemesi biraz zor ama üstüne konuşulması gereken bir şarkı bence. Yani bazı şarkılar vardır ya, sizi düşündürür, üzer. Öyle bir şarkı. Bu şarkı beni mesela çok üzüyor. Gerçekten bu şarkısını düşünmek, şey yapmak. Hatta o kadar üzüldüm ki bir sigara yakacağım. Yani şarkı şey gibi. Çok sevdiğiniz biri olur. Hiç ayrılmayacağınızı düşünürsünüz. Fakat gün gelir ayrılmak zorunda kalırsınız.
ne yaparsanız yapımını engelleyemezsiniz. Bir kere o sürece girmişsinizdir. Şarkı onunla alakalı. Mesela bazı kısım kısım gidelim mesela. Ve oturduk, kahvelerimizi içtik. Farklarımızı bir kenara bıraktık. Tıpkı sahildeki istiridyeler gibi. Sen okyanusun sesini duyabilirsin. Salkımlı sohbetlerde yapay işaretler hayatımızın sınırlarını belirler. Hayatımızın sınırları, mesela bu şeyi, bu metafor üstüne ben çok düşünüyorum. Hayatın sınırları, mesela bizim hayatımızın sınırları nedir acaba? Hepimizin yapabileceği ya da yapamayacağı şeyler vardır. Kaldırabileceği ya da kaldıramayacağı şeyler vardır. Bu şarkıda bence biraz onu şey yapıyor. Şu kısım da çok iyi. Sen Emily Dickinson'ı okuyorsun, ben ise Robert Frost'u. Bunlar iki tane çok ünlü Amerikalı şair. Ritmin biraz dışındayız. Özür dilerim. Ve farklarımızı kitap araçlarıyla belirliyoruz. Bu ne kaybettiğimizi gösteriyor. Yani bu dizi çok güzel bir dizi. Özellikle şu kısım çok güzel. Eksik yazılmış bir şiir gibi dizelerin dışındayız. Like. Şöyle. Like a poem written. Your verses overwritten. Kaplan on the right. In sync and all the time. An abandoned conversation. And the superficial side. At the borders of my mind. Lise 3'ten beri gitar çalıyorum. Yaklaşık 16-17 yıl oldu. Çok iyi bir gitarist miyim? Değildim tabii ki. Ama çalmaktan en çok keyif aldığım şarkı budur. Tıpkı diğer Simon & Garfunkel besteleri gibi inanılmaz anlamlar içeriyor. Fakat çok acı ki diğerleri gibi popüler olmamış bir şarkı. Mesela Ekşi Sözlük'te bile hakkında 3-4 tane entry var. Bir tanesini ben göreceğim bugün. Kısmetse. Bu şarkı nasıl söyleyeyim? Yani bazen böyle bir şey olur, bir şey kaybedersiniz. Ama bilirsiniz ki ne yaparsanız yapın onu geri alamayacaksınız. Mesela o gitti. Bu ilişki olur, ana baba olur ya da ne bileyim bir iş olur, para olur ya da evlilik olur. Bana öyle bir hissiyat veriyor bu şarkı. Ve gerçekten üzücü bir şarkı. Mesela son kısmına bakalım. O da yavaşça soldu. Senin gölgünü öpüyorum ama ellerini hissedemiyorum. Artık bana bir yabancısın. Mesela bu şarkı aslında İngilizce için de mesela dangling salkım demek. Sallanan şeyler. Conversation sohbetler demek. Mesela burada gene enteresan bir şey var. Hani yarım kalmış sohbetler gibi bir anlama çıkıyor aslında şarkı. Yani tamamlanmamış. Tamamlanabilirmiş belki. Fakat kişilerin hataları sebebiyle tamamlanmamış. O yüzden sözünüzü şu. Hayatınızda sevdiğiniz insanlara değer verin bence. Onları kaybetmemek için elinizden geleni yapın. Çünkü bir kere kaybettim de maalesef geri dönüş olmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz kişisel bir video oldu. Gerçekten benim çok sevdiğim, hatta en sevdiğim şarkı bu olabilir. Bana göre yazılmış en güzel şarkı söz olarak. Bestesi de güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim.